Gadungan, Marawi City. Notice of disconnection, August 27, 2013. Notice is hereby served relative to the overdue and unpaid account with cooperative in the amount of 13,323,000, 13,323,025.55 cents. Only 53% or 40 member consumer paid. If payment is not made on the total account from receipt on this notice, much to regret, we shall discontinue providing electric service to your municipality. We look forward that this be given utmost importance, be avoid inconvenience or litigation. Please consider this is our final demand. Okay. Aya problema sii na giyangkoto a kiyasonga mi ron isa ko Friday, na aya kon a miyakabayad rktano na 17%. Na aya o ba isosorat sii na 4.53%. Di akn a isbotn. Anda i koreksi, giyangkoto a piyakiilay rktano isa ko Friday sii sa Lasurico. O giyangkai a sorat sii a 4 pn ai, i di a ma-LP siran, na 4 pn ai, salakaw pn a manga pipirma on. Aya i problema. Atawa i korek. Giyangkai a di a ma-LP siran, a department manager, a Dansanan Light, o giyangkoto a taw sa Lasurico, sa main office. Piyakiilay rktano na 17%. Na imanto na 4.50% bo ai. Antonaa ini, hi di akn sabotn. Mismo sa giyangkai a Lasurico, tomo a mapiya a ppkneg a giyangkai a Lasurico. Mismo giyangkai a Lasurico, na di siran ppharoa sa report. Giyangkai a Lasurico, na aya maana niyan na di siran pagayonayon. Giyangkai a 4.53%. Aya kon bo a miyakabayad a walay a member na 48 a member. Na so madakl a taw na pmbayad sa giyangkai a manga empleyado a Lasurico. Katawan tano aya antawaa ini a manga taw. Ha? Katawan tano a giyangkai a manga taw a pmbayadan a pkolektaan a giyangkai a Lasurico. Katii, aya bo a tatago sii na 48 a member a miyakabayad. Aya equivalent iyan na 4.53%. Ogaid na giyangkoto a miyailay ami na 113,000 plus, na aya pirak oto, na aya percentage iyan na 17. So di ako pngimnar o ba giyangkai a 48 a members na aya bo miyakabayad. Antonaa ini a manta kiyabayadan ai? Giyangkai a powasa ago giyangkoto a miyaori. Kailangan a giyangkai a taga Lasurico na makandadanga-danga i. Kadadanga kano a giyangkanan a manager iyo. Aya problema na di magawa sa kowan, opisina. Da di niyan kailay o antonaa i matosowa sa liyo. Aya maana patot na igira a milalong so pagtaw, odi na giyangkoto a empleyado, na so general manager na pagilay niyan. Tkdn iyan a giyangkoto a pagtaw. Igira adn a reklamo o consumer na magaan so magaan, na aya maana niyan na makowa oto. Na di kaya miyasowa iyan imanto, na so di mamankaw kon sa light, na miyapd on so kna ba tkaw sa light. So mapiya i meter, na miyalagid iyan so di mapiya i meter. Kaya imanto a pipikirn iran a 70% sa giyangkai a house meter na palaya kon dn a di mamankaw sa korinti. Palaya binasa i meter. Giyoto i kiyatharoa iran sa no meter reading. Ka di aya tindg iran a 70% sa giyangkai a meter o langowan a walay sa giyangkai a houses, maka-avail sa giyangkai a meter, houses, direct, na aya maana niyan na 70% na tkaw sa light. Odi na pngibaan iyan a giyangkoto a opama na giyoto i tindg a Lasurico. Aya maana niyan, sktano a madakl a taw na so sabaad na aya tindg iyan na pmbayad kami aki, maito kami i otang, na mbayad kami pn. Aya maana niyan na so sabaad na pakaontolan iyo a giyangkai a meter. Aya maana niyan opama Na adi a tig iyan a adn a pmbayad sa sobra 400, na miyakaoma so meter iyan na mimbaloy a, aya maana niyan na 1,000, ikadowa na aya kabasa a Lasuriko na pgilayn iran, da ko nakapmeter, na ba iran di pagabiritsa, na giyoto i opama i manga awid akal. Aya maana niyan na giyangkai imanto na masosowa tano, na palaya dn a aya nakabnar iyan, na adn mambo opama na kalalalongan o tatangisa, opama na di mbayad, ikadowa na ba di manggalbota. Ha? Giyangkai mambo a Lasuriko na ptopowan iran so madakl a taw. Na aya nga pn a ritopowan a madakl a taw. Sa mida a giyangkaya pagolowan anan a giyangkaya Mranaw. O ba ngka topoy. Ha? Tibolog a tpdn ka na makaisaisa. Na tibolog a mbgan ka sa logar, na bgi ngka sa logar. Amay ka ba ngka dn i pamagokotokota a di mapita na da. Na opama giyangkai na di dn a ipkaakol so manga civil society, giyangkai a manga negosyante, a katawan akn a giyangkai a baloy traders, na isa siran a mananagontaman a di mapotol a giyangkai a korinti. Ka so consumer a kadaklan na mapotol so korinti na miyakasobar. Giyanan i masosowa iyan. So, aya maana niyan na sabap ko adi a, aya imanto a direct a di mimbitiyarai na giyangkai a local government ago giyangkai a Lasuriko, na aya mapiya na skano a manga leader a baloy traders na makapamisita kano sa munisipyo ka an ron makambibitiyarai a taw. Opama na an ron makambibitiyarai a taw, an tano ron makambibitiyarai, o antonaa i kiyogop tano. Ay samanaya na o da limo o Allah, na mapotol ai, na di tano pipikirn o ba giyangkai a local government na ba pn song sa Lasuriko. Di painit, na aya dn a pnggalbkn iran, na bitiyara sa giyangkai a baloy plane. A miyogop on, a misompat on a giyangkai a light tano. Giya imanto i manga last a pangni sa giyangkai a baloy plane. Aya minos a tig i manager a ipnayaw ron a 5 olan. Na miyakagangga man a giyangkoto a 5 olan. Ha? Maparo a next year pn. Na go tano makalight. Adi di tano pakalight sa Lasuriko ka ay Laniko. Ka pailan a Lasuriko sa, aya maana niyan na kaso a Laniko. Na ikadowa na margrgn tano ron pn makalight. Ba isa ko so tig iran a sokisoki a giyangkai a local government tano sa baloy ago giyangkai a probinsya. Na di ta katawan o ogopi tano a probinsya. Na aya maana niyan na margrgn ka di giya Laniko na di siran pkidimanda sa Lasuriko. Oway. Da ka so giyangkai a Lasuriko na ipnimanda iran a giyangkai a pagtaw sa baloy. Malangan iran a rido mimanda. Asar a langolangon tano, pmagogopa giyangkai a langon a taw sa baloy. Opama na kapagawa tano sa giyangkai a Lasuriko. A di tano pkhababayaan a Lasuriko ai. Na aya khasowa ini na so tig iran na maka people's power tano. Na di imanto, na di giyangkai imanto a bitiyara sa giyangkai a baloy planes a misosompat sa giyangkai a rehabilitation a National Power Corporation, ago giyangkai a additional generation, a kapakabagr a giyangkai a korinti, sa giyangkai a Agos Dam 1, 2, 4, 5, 6, 7, na misosompat on a giyangkai a baloy planes, na giyanan imanto i miyapikir a giyangkai a local government a miyogop iran rktano a madakl a taw a mapd sa pangni tano a giyangkai a light tano. Aya maana niyan na giyanan i opama i isa a pangnin tano a makasuporta tano ron a giyangkai a local government. Aya maana niyan na makapoon rktano a madakl a taw a giyangkai. Ikadowa, na giyangkoto a so manga consumer na makambibitiyarai, na suporta tano a giyangkai a local government, na maka-file tano sa disfranchise. Opama na madodowa. Maka-file tano sa disfranchise sa giyangkai a NIA. Para katotokawan iyan madakl a taw na aya otang a giyangkai a Lasuriko na 6 billion. Giyoto i kabasa a giyangkoto a director sa Mindanao Development Authority. Kna ba kowan ang kabasa, amay kowan a piyailan ako iran sa kowan. Aya maana niyan na, aya na kikabasa roo na giyangkoto a director sa Mindanao Development Authority. Na 6 billion. So, current, a mbayadan a Lasureco na 3 billion. So, arrear iran na 6 billion. 3 billion. Langolangon na 6 billion. Na di kapotolan, ka di matatago on a giyangkaya Lake Lanao. Giyoto i di ron. Na ino ron matatago, ay di ron nga kapotoli, na sabap rktano a madakl a taw, ka di rktano a Lake Lanao ay. Kna ba na sabap a sakataw a taw, ay ino di kapotoli. Ha? Ba adn a panagontaman iyan a kapasang iyan a mama. Di. Sabap anan ko ibebegay rktano o Allah a Lake Lanao ay, isa ko opama na parayayasan tano, ikadowa na kamapiyaan tano a madakl a taw sa Ranaw, a maapd kami ron sa baloy. Pipikiran iyo a taga Ranaw, o da a pagondasan iyan, di pagondas a giyangkaya ig ami, na aya maana niyan na di mambaloy a dam. Antonaa i dam? Amay ka da a pagondasan iyan. Antonaa i dam, antonaa i income, ka giyangkaya gobyerno, na aya maana niyan, na aya income iran na billion-billion. Kna ba iran tano a pematay tano. Na so hak o manisa ko pd iyan, na kitoman iyan on. Kebayadan iyan. Ha? Kebayadan iyan. Na sabap siya, na oto. Opama bo a giyangkoto ba basa ko a di tano di mimbitiyarai a giyangkaya taga Lasureco na miyakapiyapiya. A di aya problema na mimbitiyarai tano so taw iran sii, na somon tano roo na miyalagoy. A di iran kerawan domanga a giyangkoto a manager iran, general manager iran. Na salakaw a di man-discuss, di mapn-discuss o antonaa i okit a kapiya a giyangkaya kapakapangolikta iran. Giyangkaya local government na magonot sii ko kapamotol sa giyangkaya individual, manga barangay na potolan. Aya maana niyan na giyangkaya saolan na pagobserbaan a pmotol a taw. Di siran roo pn magayon. Aya kabaya iran na mbayadan a local government so 13 million. Oman saolan na 200,000 a bayadan on a local government, aya partial iyan na 1 million. Ha? Kaoto. Giyoto i opama i di akn i tharoon a kabaya iran, na pkibayadan iran sa local government so kowan. Aya maana niyan na pkapisapisangan iran sa pisang a local government ay. Na di tano na maptharo ko local government i ba na manggolawla, amay kowan na ba tano iran inisinga. Ikadowa na ba tano kiyadasli sa likod. Ha? Antonaa kon i pakaiza iran a ray manager? Na katii, aya maana niyan na adn a pakaiza. Mitiks, ino a tig iyan, pangnin ta a pkhan'g tano a taga Lasureco. Ino o kapotoli a baloy, kapotolan a pantar, na kapotolan a pantaw ragat. Na amay ki ka mlagilagid tano a naotang iyan, na aya bo di ran potolan, di ran potolan a pantar, ago giya pantaw ragat ka di ipkhalk iran, na makapamimikiran tano a madakl a taw. Di nan khapakay. Na aya maana niyan na di ko pnonogo, ka ba ko ari mayor, ba ko solotan. Na so madakl a taw i khasowa iyan. Aya khasowa a madakl a taw na sabaad on a kha-loss command. Antonaa i loss command? Na pnggolawlaan iyan na giyangkoto a pnggolawlaan iyan. Ha? Na ati siran bo ari mapasang san sa Lanao del Sur, giyangkaya Marawi City, na aya khasowa iyan na giyangkaya dalm a baloy na makapnggolawla. Ha? Miyatimo ko pagtaw. Amay ka opama na giyanan i pnggolawlaan iran na ebidensya anan a adn bo a pakalalaitn iran, adn a di ran pakalalaitn. Na aya pakaiza, ba giyangkaya linya sa pantaw ragat na makasisibay sa linya ka di makalilinya sa baloy. Ha? Na aya maana niyan, kiraksaki a giyangkaya pantaw ragat, kapotolan pn. Di akn katawan sa pantar ka di maonaan tano. Ha? Ogaid na tibolog bo a pnggolawlaan a giyangkaya Lasureco. Na langon a giya munisipyo a adn a otang iyan na potoli niyo. Ba niyo nggolawlai, skami bo sii sa baloy i potoli niyo. Ha? Kna ba niyo niyan nggolawla. Di bolog a iplapiya tiyo so pamana galbk iyo na nggolawlaan iyo. Aya problema na ba tano makarakrag a taman sa Marawi na kapotolan. Kagiya man a giyangkaya Lasuriko na tomo a ba langon tano kapotoli. A ba skami mboriyan o tang iyan. Giya ko pagimnar o ba giyangkaya Sagiran, Marawi City na da dn a otang iyan. Ati anda miyatago a giyangkaya 6 billion a otang a Lasuriko. Kapamrakai. Ha? Na giyoto i di akn iteroon. A di a ipag-implement a giyangkanan a general manager a giyangkaya policy a potol-potol na pangnin ami ron aki. Pangnin ami rkano a taga Lasuriko. A di a isampol kami niyo a taga Baloy. Na pakaplagilagida kami niyo ago giyangkaya taga Ranaw. Oway. Aya maana niyan na sadn sa mayor, go di na taw a khapotolan iyo na potoli niyo. Ka amay ka skami bo a dalm a Baloy i potoli niyo, skami bo i salbo niyo, na rata a ginawa mi rkano. Ha? Rata a ginawa mi sa giyangkaya manga tonganay bangsa sa giyangkaya Lasuriko. Na insha Allah, na sktano a dalm a Baloy, na giyangkaya ron a sii sa Pantaw Ragat, na di niyan kapatoy lira rktano, kiyapotolan siran pn. Isaisa tano sa linya. Ha? Na giyangkaya pamana Marawi City, giyangkaya Sagiran, Pantar, na sonsoalay kowan, ron tano mamangni sa tabang. A di a, di tano kipaar a giyangkoto a manga taw, balabaw so miyakabayad a ba ngka potoli a piyakainirak ska pn. Aya bitikan a giyangkaya pamana kooperatiba, bitikan a borha, na kna ba iran potoli so langolangowan ka individual a kapmotol iran. Oway. Na adn iyo pamana giyangkaya Lasuriko na di ran kabaya o ba siran maapamotol, ka aya pn a pakapmotol iran na giyangkaya local government. Na aya sampol na pakapngkat iran na giyangkaya local government. Bgan iran aki so management sa giyangkaya local government. Oway, giyoto i mapipikir akn on. Bgan iran so management sa giyangkaya local government. Na miyakalbod man ai. So pamana management na rka local government, na tero a local government i pira i ipagogop iran sii ko household, pira a pamako household. Oman i household na pagogopan iran sa 100, odi na per kilowatts na pira i subsidy iran on, ka adn aya kasowa ini na joint management a Lasuriko ago giyangkaya local government. O ba di ran kowa giyangkoto a 400,000, na o ba mambo makapamimikiran a local government a mailay so pure a pkhakan a giyangkaya Baloy sii ko individual. Ka di pagayonan a giyangkanan a meter a mother meter. Aya kabaya a giyangkaya local government na individual ka adn mailay so pkhakan o taw, na aya maana niyan na korinti, o gba ago so di gba, na o ba kalokalo na makaogop on, pamana makasubsidy ron a local government. Giyoto i manga last option. Oway. Na aya maana niyan, na giyangkoto ba kabasa ko a giyangkaya Lasuriko, na pmimimikiran kano mambo imanto a gawii, o potoli kami niyo sa da dn a opama na kapakalaitan iyo rkami, na tharoa niyo a miyapokas a Baloy sa giyangkaya Lasuriko, ka an kami makamibitiyarai a taga Baloy, ka an kami mambo makapokas sa giyangkaya Lasuriko. Na aya mapiya, na aya maana niyan, na adi makapopokasan a tano, na so tig iran a makaperail a taw. So tamok iyo, tamok a Lasuriko na kowaan iyo sa Baloy. Adi makapembelag tano, lagid o karoma iya makapembelag, na so langowan a tamok iyo, giyangkaya miyangado a poste a manga tamok iyo sii na kowaan iyo sii. Ha? Aya kakakowaan iyo ron sii na paganay ron na di ami pengakon a ibaloyin so mapolawla na di ami pengabaya ka pengaoteng pen, katii a magan madilapilated. Na antawaa i sekatan ami sa damage amay ka miyaoteng a giyangkaya manga waya, manga korinti niyo. Aden a miyaoteng on a sibilyan. So aya mapiya sii na adi a makapembelag a taw. Na so tamok iyo, taman sii ko kaito iyan na kowaan iyo sii.